FC Buruma sai kampiaun iha Taça Rotativa Komandante Nicolau Lobato, hafoin halakon ekipa adversáriu FC Ostico ho skor 5 a 2. Sesta-feira, loron 8 fulan Marsu ne'e, iha kampu futeból Metinaro, Komandante Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Tenente Koronél Eugênio Guterres Tofa informa, jogu Taça Rotativa Komandante Nicolau Lobato ne'e realiza durante fulan ida nia laran, no FC Buruma sai kampiaun hodi halakon ekipa adversáriu ho skor 5 a 2 iha finál jogu ne'e. Nia hatutan, jogu Taça Rotativa ida-ne'e foin hala'o dala tolu, no klube ne'ebé partisipa hodi harame Taça Rotativa Komandante Nicolau Lobato ne'e hamutuk klube 25, no husi klube hirak ne'e, klube rua mak tama ba iha finál. Ohin Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato hala'o finál ba Taça Komandante Nicolau Lobato. Taça ne'e hala'o komesa husi dia 5 de fevereiro até ohin dia 8 de março finaliza. Taça Komandante Nicolau Lobato ne'ebé hala'o iha Sentru Instrusaun agora daudaun ba dala tolu. Ba dala tolu signifika tinan tolu tutuir malu ne'e ami taça ne'e kada tinan-tinan kontinua komemora relasiona ho Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato. Ohin taça ne'e, klube futeból ne'ebé partisipa ba Taça Komandante Nicolau Lobato, 21 klubes. Ne'ebé agora daudaun finál, klube rua, klube rua, husi klube ida husi FC Pilatus, ida husi FC Ostico. Katak klube rua ne'e mai husi distritu Baucau. Ne'e maka ohin loron agora daudaun sei joga hela. Husi ida ne'ebé maka atu manán seidauk termina. Enkuantu Prezidente Komisaun Organizadora Taça Rotativa Komandante Nicolau Lobato, Major Luis Pinto dehan, prémiu ba manán-na'in sira mak ba primeiru lugár sei hetan Taça Rotativa ho osan dolar 1200, segundu lugár hetan osan dolar 1000, no ba terseiru lugár hetan dolar 800. No durante jogu ne'e la'o, hahú husi inísiu to'o mai iha finál, mellór jogadór ho naran Mário Quintão, ho númeru kamizola 92, mellór guarda-rede mak Valentino, ho númeru kamizola 80, husi FC Buruma, nune'e mós mellór markadór husi FC Mulia, ho naran Lazaro Ximenes, ho númeru kamizola 16. Agradese ba rona-na'in sira, ha'u Major Luis Pinto, prezidente Komisaun Taça Rotativa Komandante Nicolau Lobato, i ami-nia komisaun, ami komisaun maka ami, i ha'u bele rezume uitoan prémiu ne'ebé komisaun prepara ba ita-nia kompetisaun sira, nia Taça Rotativa, iha mós tempu, iha fundos, uitoan, 1200. I segundu lugár, terseiru lugár, sira la hetan hasil, maibé sira hetan 1200. I segundu lugár hetan 1000 dólares. I terseiru lugár hetan 800 dólares amerikanu. I iha mós mellór jogadores, i mellór markadores, i mellór guarda-redes, sira ida-idak hetan mós prémiu 100 dólares amerikanu. Sin, ita haree taça Komandante Nicolau Lobato, taça ida ke importante ba Timor, i ami komisaun fokus tenta, komisaun bele taça ne'e sai ba taça nasionál. I kona-ba partisipasaun klubes mai klaru, ami sei bele konvida husi suporte, maibé depende bazeia ba ami-nia fundu i preparasaun. Maibé neste momento ami tenta halo dala tolu, signifika ami sei estabelese uluk ami-nia organizasaun antes, i ami sei bele konvida para. Sin, kuaze 103, i balu individuál, i balu kompañia maka apoiu komisaun organizasaun. Balu apoiu ho ekipamentu, materiál, bola, ida-ne'e maka ha'u labele, ne'ebé kompañia la boot, kuandu sira ne'ebé iha vontade, iha espíritu desportivu, iha hela mós ba desportu, área. Tasa programa ida ke atu selebra aniversáriu 5 anos do Komandante Lobato. Maibé depende ba fundus, kuandu ita aumenta modalidade, i fundus mós ita presiza, maibé iha neste momento, tinan rua liubá mós fundus ki'ikoan, i entaun ami konsentra liu ba, para ita kria modal barak. Treinadór husi FC Buruma, Euclides da Silva Freitas, fó agradese ba sira-nia ekipa, no mós ba komisaun organizadora ba Tasa Rotativa Komandante Nicolau Lobato, ne'ebé akompaña ekipa tomak husi inísiu to'o iha finál. No nia sente orgullu no apresia tanba sira-nia ekipa sai kampiaun iha tasa rotativa ne'e. No sira nunka imajina katak sira sai vensedór iha jogu ne'e. Primeiru, ha'u hakarak husu agradese tanba ami bele sai primeiru lugar. I segundu, ha'u hakarak husu mós obrigadu ba komisaun organizadora, tanba sira bele simu ami-nia ekipa, ami tuir jogu ida-ne'e to'o ohin to'o bele hetan rezultadu di'ak. Depois, tuirmai, ha'u orgullu, orgullu loos. Tanba ami la espera katak ami-nia ekipa, ami hanoin la to'o iha ne'ebá atu sai juara. Maibé ami-nia ekipa, ami iha, bele hetan. Ha'u kontente, kontente. Kontente, orgullu. Hakarak husu ba ha'u-nia jogadór sira, hakarak ami, hakarak ami. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.